ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe he kei fakafaingamālie ʻa e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai. Pea fakafetaʻi lolotonga ʻemau ʻi taimi, ʻoku fakahinohino kimautolu ʻe he ʻAfiona mei hoʻo folofola ʻi he hala kuo tofa ke mau fou ai mei taimi ki ʻitāniti ni. Ko koe Sīsū ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. Ko e folofola koe kuo hoko ʻo kakano. Pea ko e meʻa ʻi hoʻo hoko ʻo kakano, mau ʻilo ai, tā ʻoku moʻoni hoʻo folofola. Falalaʻanga e folofola. Taau ke mau tui ki hoʻo ngaahi talaʻofa, pea mau fai ki hoʻo ngaahi fekau. Mahino kiate kimautolu ʻe lava ke fakahaofi ai kimautolu mei he houhau ʻa e ʻAfiona ʻoku tuʻunuku mai kiate kimautolu kotoa pē. ʻEiki, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Fakamolū ange muʻa homau ngaahi loto maka. Pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ke hiko ʻa e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e ngaahi kovi ʻo e moʻui meiate kimautolu. Ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, Tā Maumau Mafupalu. Fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni e Lotu Tohi Tapu. Fakahinohino ai kiate kitautolu e hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku mahino ʻaupito e māhina ni foki, ko e māhina ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo haʻa fafine ʻi he siasi. Fai ai e ngaahi taliui faka-Sepitema, pea ʻoku ou tui ko e Sāpate ko eni, ʻe Sāpate ia ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e taliui ʻa e kau fefine. Pea ko ia ʻoku ou pehē, ʻe kiʻi tuku ʻetau fononga ko ena ʻoku tau fai mai he tohi Ngāue, ka ʻoku ou fakaʻamu ʻi he polokalama ko eni ke tau sio ki he mahuʻinga ke haofaki ʻa haʻa fafine mei heli. Mahuʻinga ke haofaki ʻa haʻa fafine mei heli. Tautefito ki he kau fefine ko eni taliui faka-Sepitema ʻi he siasi, ʻoku ui foki kinautolu ko e kau fefine akonaki. Ko e taliui faka-Sepitema foki naʻe fakamahuʻingaʻi ia ʻi he taimi naʻe mahino ʻaupito pē ko e mātuʻa tangata naʻa nau fai e fatongia ʻo e siasi, malanga ko e faifekau. Pea fokotuʻu ai ʻa e faka-Sepitema ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo haʻa fafine, kau akonaki. Naʻe ui foki ko e kau akonaki ʻa e faʻahinga ko eni ʻiloa ko e faʻahinga naʻe taliui ko ē ʻi he faka-Sepitema. Kae kehe, ko e ʻaho ni foki kuo liliu e tuʻunga ko eni. Koeʻuhi kuo ʻalu hake ʻa haʻa fafine ia ʻo faifekau mo malanga ʻi he siasi. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai, ʻoku mahuʻinga ke fakaongo ʻa haʻa fafine ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau sio pē tautolu he fakahinohino ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū kiate kitautolu, kakai naʻe omi ki ai he fakamaau, talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 7, pea ko e veesi 21 mo e 23, tau faʻa lea pē ki ai heʻetau polokalama ko eni. ʻE mahuʻinga ko ē, talaange nautolu naʻa nau ʻei, mau palōfisai, he ko e taliui faka-Sepitema, ko e palōfisai ʻa haʻa fafine ʻi he siasi. Meʻa ko e malanga palōfisai, kehekehe ʻaupito e malanga palōfisai, pea mei he malanga ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e Tohi Tapu. Fakafaikehekeheʻi pē ʻe Paula e ongo meʻa, palōfisai ia ko e lea ʻo ha meʻa ʻoku fakahā mai mei he ʻOtua, pe ko ha meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ho loto, ko e talaloto ia. Ko e malanga palōfisai ia. Ko e malanga ko ē ʻoku tuku ki he mātuʻa tangata fai akonaki, mahino ʻaupito pē naʻe ʻi ai e foʻi sinoʻi akonaki ʻa e siasi, ngaahi akonaki ʻa e kau ʻaposetolo, talanoa ki ai Ngāue vahe 2 veesi 41, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻa Loma vahe 6 veesi 17 ki he ngaahi akonaki ʻa e siasi. ʻOku ʻi ai e lave ki ai ʻa Kolose vahe 2, ko e ngaahi akonaki ʻa e siasi, naʻe tuku ia ki he kau mātuʻa tangata ke nau hanga ʻo ako e ngaahi akonaki ko ia, pea nau akoʻi ʻaki e kakai ʻo e siasi, pea nau hanga ʻo tali tekeʻi ʻa e kakai fakaʻikaiʻi ki he ngaahi akonaki ko ia. ʻA ia, ʻe faikehekehe ʻaupito pē e malanga mo e fai palōfisai. Ka ko e palōfisai eni. He tuku ange haʻa fafine ke fai haʻanau talaloto he siasi, ko ʻenau lea fakapalōfisai. ʻA ia, ʻoku kau e ngaahi meʻa ko ē, meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 7 veesi 21 ki he 23. ʻI he ʻaho ko ia ʻe aʻu e kakai ʻo pehē, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai naʻa mau palōfisai ʻi ho huafa? Pea hoko atu ai e kakai naʻe kapusi tēvolo ʻi ho huafa, pea mau fai e ngaahi mana ʻi ho huafa. Te u toki talaange kiate kinautolu, folofola eni ʻa Sīsū, naʻe ʻikai te u ʻilo kimoutolu. ʻAlu meiate au, ʻa kimoutolu ʻa e kau maumau lao. Sio? Mahino kiate kitautolu, mahuʻinga ki he ʻEiki ia ʻa e talangofua ki heʻene folofola, ko e pehē pē ʻEiki, ʻEiki, ko e ʻaukai, mo e lea, mo e talaloto, mo e hā fua e ngaahi meʻa, ngaahi mana, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ka kapau he ʻikai ke tau fakavaivai ki he folofola hotau ʻOtua, ke tauhi ki heʻene folofola, he ko e lao he talanoa ko ē ʻa Mātiu, ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakakakato, ko e Tohi Tapu ia. Lao mo e palōfita, mo e meʻa naʻe haʻu mai ʻa Sīsū ke fakakakato. Pea mahuʻinga kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku ou pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo angahala ʻe ua ʻoku mātuʻaki eʻa ʻaupito ʻa e moʻua ai ʻa ha fefine. ʻOku ʻikai ke u pehē ko e ongo angahala pē ʻe ua, ka ʻoku ou pehē, ko e ongo angahala eni ʻoku mātuʻaki eʻa, he ko e ongo angahala ko eni, ko e ongo angahala ia ʻoku fakalaumālieʻi hono fai. Ko e tuʻu pē ʻoku mou sio pē mou faʻa fanongo pē, ka ʻoku ou fakaʻamu, ko e ongo angahala eni ʻoku ou fakaʻamu ke tokanga ki ai ʻa haʻa fafine, koeʻuhi ke nau afe mei ai, ka lava ke fakahaofi kinautolu mei heli, ke ʻoua naʻa nau kau he ʻoatu he ʻaho ko ē, naʻa mau malanga ʻi ho huafa, naʻa mau faifekau ʻi ho huafa. Naʻe folofola mai ʻa Sīsū, ʻalu meiate au ʻa kimoutolu, ʻikai te u ʻilo ʻe au kimoutolu, kau maumau lao. See? ʻA ia ko e ongo angahala, ko e ʻuluaki ko ʻenau malanga mo faifekau ʻi he siasi ʻo e ʻOtua, kau fefine. Ko hono ua, ko e ʻikai te nau ʻai ha veili, pe ʻufiʻufi honau ʻulu, pe ko e tatā honau ʻulu. Ko e ongo meʻa fakatohitapu ia. Fuʻu mātuʻaki eʻa ʻaupito. ʻOku mahino pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi angahala kehe, ʻoku ʻikai ke u fakaʻikaiʻi au. Lahi pē ngaahi angahala ʻoku moʻua ai e kakai fefine ia. Ka ko e ongo meʻa eni ʻoku fuʻu mātuʻaki eʻa, he koeʻuhi he ʻoku fakalaumālie ʻa ia ʻe he siasi, ko e meʻa fakalaumālie tokua. ʻA ia ko tautolu ko eni ʻi Uēsiliana, tau ʻai tautolu e kahoa kula. ʻE fai hola kau fefine ngaahi fuʻu kahoa kula, ke ʻilo pē ʻoku nau ʻilo ko e hā e ʻuhinga ngaahi fuʻu meʻa ko ē, pea lahi pē ngaahi fakaʻuhinga ʻe kuo fai ki ai. Ko e meʻa ʻoku fakamatala he Tohi Tapu ko e ʻai he fefine ʻi hono ʻulu ʻa e veili pe ko e tatā. Sai, kau lave atu ki he fakamatala e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ongo meʻa ko eni ʻoku ou fakaʻamu, kapau ko e fefine koe ʻoku ke ʻalu ʻo taliui faka-Sepitema, fakaʻilongaʻi ʻaki e faka-Sepitema e taʻu ni, ʻo ʻalu koe ʻo fakafoki ho langa malanga, mo langa faifekau ki he palesiteni. Koeʻuhi ʻoku ke fakaʻamu ke fakahaofi hoʻo moʻui mei hoʻo kau he faʻahinga ko eni ʻo ʻoatu he ʻaho ko ia, pehē mai ʻa Sīsū ia, mavahe mei heni, ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au kimoutolu kau maumau lao. ʻOku tatau atu naʻa mau malanga ʻi ho huafa. Ko e ʻuhinga he naʻe fakahinohino kitautolu, fanongo ko e fakahinohino eni ko ē ʻa Paula. 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. Ko e meʻa ʻa e fefine, ke tali pē ʻa e akonaki ʻo fakalongo pē mo fakavaivai ai pē. Ka ko e faiakonaki ʻoku ʻikai te u tuku ki he fefine, ʻumaʻā ʻa e pule ki he tangata, ka ke nofo fakalongo pē, he ko ʻĀtama naʻe fua ngaohi, kae kimui ʻa ʻIvi. Kae ʻumaʻā naʻe ʻikai oloa ʻa ʻĀtama, ka ko e ʻū kākāʻia ʻa e fefine, ʻo ne tō ai ki he faihala. Ka ko hono hala ki he moʻui ʻoku fou ʻi he faifānau, ʻo kapau te nau nofo maʻu ʻi he tui, mo e ʻofa, mo e māʻoniʻoni, ʻio, mo e fakamaʻumaʻu. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he ʻaho ni foki ia, ʻoku lau ia hangē ha meʻa, ha foʻi angahala ʻa e angavaivai ʻa e fefine, ʻene fakavaivai ʻa e fefine. He koeʻuhi ʻoku haʻu e ngaahi taʻau fakamāmani lahi ia ko eni totonu ʻa fafine mo e hā fua, ʻo ʻai tokua ke angatuʻu ʻa fafine, ke angamālohi ʻa fafine, ke nau tuʻu hake nautolu ʻo tekeʻi e mātuʻa tangata, he tokua ʻoku nau maʻu pē nautolu e ngaahi mafai tatau. Sai, ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ko e fakahinohino ko eni ki he meʻa ke fai he loto siasi. ʻOku ʻikai ke kau ai e puleʻanga, ʻoku sai e puleʻanga kapau pule ha fefine, ka ko e talanoa ko ē ki he meʻa ko ē ke fai he loto siasi. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. ʻA eni ʻoku fakahinohino ʻe he ʻaposetolo ko Paula, kāinga. Mou fanongo ki he ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo. Ko hono ʻuhinga he naʻe ʻi ai e fakahokohoko he fakatupu naʻe mahuʻinga ai ki he ʻOtua. Ko ʻĀtama naʻe fua ngaohi, kae kimui ʻa ʻIvi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa eni ʻo fekauʻaki mo e pehē tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻo e kakai fefine ke nau malanga. ʻOku ou tui pē ʻoku lave ai pē kau fefine ʻoku nau maʻu e mafai ki malanga. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga hoʻo maʻu ʻe koe e mafai ko ia ke pehē te ke malanga. ʻOku tonu ke kei fakahinohino ʻaki pē hoʻo mafai ko ia ʻa e Tohi Tapu. Mai Tohi Tapu ke ke malanga, ke ke akoʻi e kakai fefine kehe, akoʻi e fānau ʻi ʻapi. Sio, ko e fatongia mahuʻinga ʻoku liʻaki he ʻaho ni. ʻOmai e fānau ia fakafalala ki he siasi, hanga e siasi ʻo akoʻi nautolu ki he action song mo e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai tokoni ia ki heʻenau moʻui fakalaumālie, pe ko e felau e fiu feinga ke taʻofi e faitoʻo konatapu ʻi Tonga. ʻOku ʻikai pē lava taʻofi, ʻoku ʻikai ke ha lave ʻe taha ia ʻa e ako action song mo e hā fua e ngaahi meʻa launoa ko ia ki he moʻui ʻa e tamaiki. Sio, ka ʻikai ke nofo e kakai fefine ʻi ʻapi ʻo akoʻi ʻenau fānau ʻi he lotu fakafāmili, lau e folofola, ako kinautolu e folofola, fakahinohino pea lotuʻi kinautolu ke nau tafoki ki he ʻOtua. Sio, ko e ʻuhinga eni ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai, pe ʻoku pehē ʻoku ʻikai ke poto e kakai fefine he ako. Mole ke mamaʻo. Pe kakai fefine ʻoku poto ange nautolu he mātuʻa tangata. Ko e ʻuhinga ia. ʻUhinga eni ia Naʻe fuofua ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama. Pea ko ʻĀtama naʻe ʻoange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ʻĪteni. Manatuʻi? Naʻe ʻoange ki ai e folofola ko ē ke te mo kai mei he ʻakau kotoa pē, ke mo kai mei he ʻakau ʻo e lotongoʻue. Pea ko ia naʻe tonu ke ne akoʻi ʻa ʻIvi. Pea ko ʻIvi naʻe tonu ke ʻoua ʻe ʻalu ʻo talanoa ki ai. ʻAlu atu ʻo ʻeke mai ʻe Sētane e meʻa. Pea ne pehē ange, kuo leva ke u ʻeke ki hoku mali. Koeʻuhi ko ia ko ʻeku faiako. Ko ia ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai ke ne akoʻi au ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke fai e foʻi meʻa ko ē. Sio? Mole ke mamaʻo ko e ʻuhinga eni ke pehē ko ē. ʻI ai e kakai ʻoku nau pehē, ʻo, ʻikai, ko e ʻosi folofola ʻa Sīsū ke ō malanga ʻaki e folofola he feituʻu kotoa pē. ʻIo. Folofola ʻa Sīsū ki ai, ka manatuʻi ko e folofola ko ia, ʻa ia ʻoku fai ʻia Mātiu vahe 28, naʻe fai ia ki he mātuʻa tangata. Toko 11 ko ē kau ʻaposetolo. ʻIkai ke ʻi ai ha kakai fefine naʻe ʻi ai. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ko ʻi ai pē fatongia ia ʻo ha fafine. Neongo ko Mele Makitala naʻe ʻalu ʻo mamata ki he ʻEiki toetuʻu pea ʻalu mo e tala ko ia, tala ki he kau ʻaposetolo, pea ʻikai tui e kau ʻaposetolo ki ai, ka naʻe ʻikai ke fokotuʻu ai ʻa Mele Makitala ia ʻo pehē ko ha ʻaposetolo. Sio? He naʻe ʻilo pē ʻe he mātuʻa, ko e ʻilo pē ʻe nautolu, fakahinohino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ko eni ko e kau ʻaposetolo tangata ʻe toko 12. Koeʻuhi he ko e meʻa naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga. Sio, pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ʻi he ngaahi ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e fakahokohoko e fakatuʻu. Ko hono ua, ʻoku mahino ʻaupito mei heni ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga ia ʻo e fefine, ʻoku afe ngofua ʻaupito ia ki he taimi ko ē ʻoku hū mai ai Sētane mo e tokāteline loi. Sio? ʻOku afe ngofua, ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he ngoue tapu. Fakaʻapaʻapa lahi pē ki he fafine, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku mahino, ʻoku afe ngofua e moʻui ʻa e kakai fefine ki hano lohiakiʻi kinautolu ʻe ha taha. Sio? Te u ʻalu pē eni ʻo aʻu ki he ngaahi tuʻunga ko ē nofo mali mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku lava ke afe ngofua e fakakaukau ʻa e kakai fefine hano lohiakiʻi kinautolu ʻe ha taha. Ko e ʻū kākāʻia ʻa e fefine. ʻA ia ko hono ʻuhinga e ʻū kākāʻia, nofo e kākā, nofo e ʻulungaanga ko ia afe ngofua. Sio? Pea ʻalu atu ko ē ki he ngata. ʻO talanoa mai e ngata ai pea ne mimio ai ʻe ia ia e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e, ne talamai pē, ʻo tā e ngaahi kau, talamai kau tapu e ʻakau ko ē. ʻIkai ke ne hanga ʻo talaange ia, naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ma, ʻo aʻu ki he ʻakau e moʻui. Ke ma kai ai. ʻAkau pē taha naʻe taʻofi. ʻIo. ʻO ne tō ai ke, pea ʻikai ngata ai, sio ko e ʻuhinga hono ua, ʻa e ʻuhinga ko ē naʻa tau, ʻa e nofo, ʻa e afe ngofua he fefine. Pea ko e meʻa mahuʻinga ai ke ngata e fefine pea haʻu ki he tangata, ko ia naʻe ʻoange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fai e akonaki. Pea ko e sio ko e ʻuhi ko e tuʻu ko ē ʻa e mātuʻa fefine, teke muʻa he ngaahi meʻa. Ko e leo ke toe ʻiloa kau mātuʻa tangata ai. Nau holomui pē nautolu ʻo puli atu. Puli atu nautolu ʻo fai kava, pea ʻikai ke nau toe ō mai nautolu ʻo kau ha ngaahi meʻa. Pea ko e meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi he siasi, ʻoku hangē e siasi ia ko e siasi ʻa fafine. Koeʻuhi he ʻikai ke hanga ʻe he kau fefine ʻo tukuange e mātuʻa tangata. Pea fakalotoa e mātuʻa tangata, pea teke kinautolu ke nau tuʻu ʻo maʻu e ngaahi lakanga ʻa e siasi, tautefito ʻi he lakanga malanga mo e lakanga faifekau. Ko hono tolu leva e ʻuhinga ko ē, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko hono hala ʻo e fefine ke moʻui fou ʻi he fai fānau. ʻOku ou tui ko e foʻi ʻuhinga, foʻi fakakaukau ko ia, ko e hako ʻa fafine. Ko e hako ʻo e fefine ʻa hotau fakamoʻui. ʻIo. Ko hai te ne ʻilo? Sio ki he ngāue ʻa e kau fefine ko ē naʻa nau akoʻi. Kau tangata lalahi ko ē ʻo e lotu. ʻAkositaini ko ʻene faʻē ko Mōnika. ʻA ʻene akoʻi siʻi tangata ko ia lotuʻi. Pea ne muimui holo ai heʻene fakaʻamu ke hoko e tangata, ko e tangata lahi ʻo e lotu. Pea naʻe hoko, tali ʻe he ʻOtua ʻene lotu. Susana Wesley, naʻa ne akoʻi e toko 19 ko ē fānau, kau ai ʻa Sione mo Sālesi Wesley. Sio, ko e kau ʻevangeliō lalahi ʻo māmani ko e siʻi kau fefine. Nau nofo ko ē ʻo akoʻi ʻenau fānau ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e sio ʻoku liʻaki foki he ʻaho ni. Mahuʻinga ki he fefine ʻalu ʻo fai ʻene kiʻi malanga ʻi falelotu. ʻA ia ko e talamai ko ē ʻe Sīsū, te mou ō mei he ʻaho ko ē talamai naʻa mou malanga ʻi hoku huafa, te u tala atu, mou ō ʻe kau maumau lao. Mou maumauʻi. Ke mou talangofua ki he folofola naʻe ʻatu kiate kimoutolu. Ka ʻikai ke nofo ʻi ʻapi ʻo fai. ʻA ia, ko e ʻū ʻēlia ʻoku ʻatā ai e kakai fefine he siasi. Faiako he, fai lautohi faka-Sāpate. Ke ne tokoni he akoʻi ʻo e youth. Sio? Ko e ʻuhinga ko e fānau ia, akoʻi ʻene fānau ʻi ʻapi. He ʻuhinga ko e talanoa ko e palōvepi, ko e tangataʻeiki mo e fineʻeiki, ʻoku na akoʻi fakataha ʻena kiʻi fānau ʻi ʻapi. Sio, ʻa ia, ʻoku ʻosi ʻi ai pē foʻi ʻēlia ia, ko e ʻēlia ia ʻoku fai ai ʻe he fefine ʻene fai akonaki fakangatangata ki ai ʻe he ʻOtua. Kae tukuange ʻa e ʻēlia ko e fai akonaki ki he siasi ke fai ia ʻe he tangata. Ko e fakaʻamu pē ke fakalotolahi kimoutolu kau fefine. Ke ʻalu koe ʻo taliui faka-Sepitema koeʻuhi ʻoku ke pehē ko e fefine malanga koe ʻi he siasi, pe ʻoku ke pōlepole ai, pe ko e fefine faifekau koe ʻi he siasi. ʻOua te ke mā koe ʻo fakafoki e ʻū meʻa ko ia. Fakafoki e ʻū nāunau ko ia, ko e hā hono ʻaonga ke ke maʻu ʻa māmani kae mole ai ho laumālie. Sio, ko e folofola ia ko Sīsū. Maʻu ko e fakaʻapaʻapaʻia, he ʻoku saiʻia foki e kakai fefine pē, ʻō, ko e fefine, ko e hako e faifekau. Fefine faifekau ena, ē? Sio, ʻa ia, afe ʻetau moʻui ʻo ʻalu he meʻa fepaki mo e folofola hotau ʻOtua. ʻOku ou fie fakamanatu pē au ia kiate kimoutolu, naʻe fononga mai pē siasi ʻo aʻu ki he ʻosi e taʻu 150 e lotu he taʻu 176, teʻeki ai ke faifekau fefine ia ʻi he siasi. Teʻeki ai ke malanga fefine ia ʻi he siasi, naʻe akonaki pē kau fefine. Toki aʻu ki he 1988, pea toki fokotuʻu mei Siaʻatoutai he kuonga tangata ko Salesi Havea. Kamata ai ʻa e faifekau kakai fefine pea hē ai tautolu. ʻA ia ʻoku kei tau he tukufakaholo totonu e siasi, ʻa eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, ʻi he ngaahi siasi Tonga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ʻe loto toʻa e ngaahi siasi Tonga. Pukepuke pē nautolu ia ʻa e tokāteline, ʻa e tukufakaholo ko eni, ko e ngaahi tukufakaholo. ʻA ia ko e sio ko e meʻa ʻoku ʻikai ke hanga he kau siasi, ʻoku ʻikai ke tui e siasi Tonga ke ʻave fānau, kau faifekau ʻo akoʻi mai mei tuʻa, akoʻi pē he faifekau ʻi faifekau. Ē? Tau totolo ako poto, pea tau mai totolo afeʻi e siasi mei he folofola hotau ʻOtua. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu kau fefine. ʻI he ʻalu ko e taliui faka-Sepitema, ka ko hoʻo talangataʻa ko ē ki he fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku hoko ai ko ē ko e maumau lao ʻi hoʻo malanga he siasi, pe ko hoʻo faifekau he siasi ʻo e ʻOtua. Ko hono ua naʻa tau talanoa ki ai, ko e ʻikai ke ʻai veili pe ʻai tatā ʻa e kau fefine ʻi heʻenau ō ki he lotu. ʻA ia ko e fekau ia ko eni, ko e fekau ke fai pē he foʻi taimi lotu. ʻA ia ko e kiʻi, ʻa ia ke pē ho kiʻi, ho kahoa kula ʻo ke ʻufiʻufi ʻaki ho ʻulu. Ko e fekau. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula. Ko e ngaahi ʻuhinga ʻe fā, ko e 1 Kolinitō 11 eni, pea te u lau atu pē ki he konga ko eni, pea te tau sio leva ki he ngaahi ʻuhinga ʻe fā ʻoku fakahinohino ʻe he ʻaposetolo, ko e ngaahi ʻuhinga ʻe taau ke ʻai ai e ʻufiʻufi he ʻulu ʻo e fefine ʻi he lotu, pe ko e ʻai hono tatā heʻene haʻu ki he lotu. Fanongo ki he 1 Kolinitō vahe 11 eni veesi 3 ki he 6. Ka ʻoku ou loto ke mou ʻilo, ko e ʻulu ʻo e tangata kotoa pē ko Kalaisi, pea ko e ʻulu ʻo e fefine ko e tangata, pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. ʻIlonga ha tangata ʻoku fai ha hū, pe ha malanga palōfisai, ka ʻoku tatā hono ʻulu, ʻoku ne fakatōkilaloʻi ai hono ʻulu. Ka ʻilonga ha fefine ʻoku fai ha lotu, pe ha malanga palōfisai, taʻeʻufiʻufi hono ʻulu, ʻoku ne fakatōkilaloʻi ai hono ʻulu, he ʻoku ne tatau tofu pē mo ha tokotaha kuo fakatekefua. ʻIo, kapau ʻoku ʻikai ʻai tatā ha fefine, pea tuku ke ne kosi foki. Pea kapau ko e meʻa fakamā ki ha fefine ke kosi, pe fakatekefua, pea tuku ke ne tatā. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e hoko e kakai ʻoku nau pehē mai nautolu, ʻikai, ko e ʻuhinga pē ena ke ʻulu loloa. ʻIkai, ko e sio talamai ʻe Paula, kapau ʻe ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu loloa, pea kosi e ʻulu loloa ke fakatekefua. Sio? ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻamanaki pē ʻa Paula kapau ke ʻulu loloa, te ke ʻai e ʻufiʻufi ho ʻulu. He ko e ʻuhinga ko hoʻo taʻeʻufiʻufi ko ē ho ʻulu tatau ia mo hoʻo haʻu fakatekefua. ʻA ia ʻoku ke hanga fakatōkilaloʻi ai ho ʻulu. Ko hai ho ʻulu ʻe fefine? Ko e ʻulu ʻo e fefine ko e tangata. Ko e ʻulu ʻo e tangata ko Kalaisi. ʻA ia ko e ʻulu ia ʻo e siasi. Pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. Sio, ʻoku talamai ko e, ʻa ia ko e ʻulu ʻo e fefine mo e tangata, ko e ʻOtua mo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku talamai, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakaʻilongaʻi mai, ko e tangata ʻoku ʻikai ke ʻai ʻe ia ha tatā ʻi hono ʻulu ʻi he taimi ʻoku ne fai ai ha hū, pe ha malanga palōfisai. He ko e ʻuhinga kapau te ne ʻai tatā hono ʻulu ʻe he tangata, fakatōkilaloʻi hono. Ka kapau ʻe ʻai ʻe he fefine, kapau ʻe ʻikai ke ʻai ʻe he fefine ha ʻufiʻufi hono ʻulu, ʻoku ne fakatō. ʻA ia, ʻoku taʻefakaʻapaʻapa e fefine heʻene haʻu ʻo lotu, taʻeʻapasia. ʻA ia ko hoʻo haʻu ko ē ʻo lotu taʻeveili pe taʻetatā ho ʻulu, ʻoku ke lotu taʻeʻapasia ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai te ke loto koe ke fakaeʻa ko e ʻOtua Ko e ʻulu ia ʻo e siasi, ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ko e ʻOtua, ko e ʻulu e tangata ko Kalaisi, ko e ʻulu ia e fefine mo e tangata. He naʻe tuʻu ko ē he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku ʻufiʻufi e ʻulu e fefine. Sio, pea ʻoku lau leva, ʻoku na ʻulu ʻaki ʻa Kalaisi. Ko ia e langilangi. ʻA ia ko e ʻuhinga lalahi ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe he ʻai veili ʻo e ʻulu ʻo e fefine ʻo fakamahino ʻa e fakatuʻutuʻunga ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e fakatuʻutuʻunga ia ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, ko Kalaisi ko e ʻulu e mātuʻa tangata, mātuʻa tangata ko e ʻulu ia ʻo e kakai fefine. Pea ko e ʻuhinga pē he ʻoku māʻulalo ʻa e fefine, mole ke mamaʻo. Na tuʻu lōua pē he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻAi veili ʻa e fefine, ʻoku ʻikai ʻai tatā e tangata. Koeʻuhi ke na fakahaaʻi fakataha ko Kalaisi hona ʻulu, pea ko e ʻOtua e ʻulu ʻo Kalaisi, pea ʻoku nau nofo, tau nofo he malumalu ʻo e ʻOtua mo Kalaisi. Ko kinaua, ʻoku na ʻanaua ʻa e siasi ko eni ʻoku tau kau ki ai. Sio? Ko e ʻuluaki pē, ko e fakatuʻutuʻunga e siasi, ko e hā ʻoku tau fakahā ai ʻetau fakahikihikiʻi, ʻetau fakalangilangiʻi ʻa e ʻulu ʻo e siasi ko Kalaisi. Sio, ʻa ia, ko e taʻe ʻai veili, pe ʻai tatā, veili, tuʻu hake ʻo fai hoʻo talaloto, pe ko hoʻo taliui, ʻoku ʻikai ke ʻai ha veili ʻi ho ʻulu. ʻOku ʻikai te ke ʻapasia koe, ʻoku ʻikai te ke fakahā ʻe koe ʻoku ke manavahē ki he ʻOtua ko ē ʻoku ke tuʻu ʻi hono ʻao. ʻOku hangē ia ko e haʻu taʻetaʻovala ko ē ke haʻu ki palasi. Ko e mahino ē te taʻefakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ia e meʻa ko eni. Talanoa atu ki ai. Ko hono ua, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻai ai e meʻa. Koeʻuhi ke fakahā ʻa e langilangi ʻo Kalaisi ʻi he lotolotonga e siasi. Sio, talamai leva he veesi 7. 1 Kolinitō 11 veesi 7. Ka ʻoku ʻikai totonu ke ʻufiʻufi ʻe he tangata hono ʻulu, he ko e ʻīmisi ia mo e langilangi ʻo e ʻOtua. Ka ko e fefine, ko e langilangi ia ʻo e tangata. ʻA ia, ʻoku ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e fefine, he ko e langilangi ia ʻo e tangata. Kae taʻeʻufiʻufi e ʻulu ʻo e tangata, he ko e langilangi ia ʻo Kalaisi. Ko e hā leva hono ʻuhinga? Fakatahaʻi e ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e fefine mo e taʻeʻufiʻufi e ʻulu ʻo e tangata. ʻOku na fakahā fakataha ai ʻa e langilangi ʻo Kalaisi mo e langilangi ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga e siasi. ʻA ia, kapau ʻoku ke loto ke haʻu ʻi he siasi ʻo fakalangilangiʻi e ʻOtua ai, pea ke ʻai ha ʻufiʻufi ʻi ho ʻulu, fefine. ʻE kātaki ʻo ʻai ha ʻufiʻufi ʻi ho ʻulu. ʻAi hake pē ho kahoa kula ʻufiʻufi ʻaki ho ʻulu ʻo haʻu ki he lotu. He taimi lotu pē, ʻosi pē lotu ē pea tuku. Ia. Koeʻuhi ke ke fakahā, ke fakalangilangiʻi e ʻOtua ko ē, ʻa ia ko ē naʻa ne ngaohi e tangata mo e fefine he kamataʻanga. Ngaohi e tangata, ko e tangata, ngaohi e fefine maʻa e tangata, ngaohi e tangata koeʻuhi ko e fefine. Hono tolu, ʻoku fakahā ʻe he ʻai veili pe ʻai tatā e ʻulu ʻo e fefine ʻa e maʻongoʻonga ʻo e hokohoko ʻo e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻA ia, tatau pē eni mo e meʻa ko ē ʻoku hā ko ē ʻi he ʻuluaki Tīmote vahe 2. ʻA e hokohoko, maʻongoʻonga e hokohoko. Naʻe ʻuhinga e ʻOtua hono tomuʻa fakatupu e tangata. Ke mahino ʻaupito ʻaupito ko e tangata ʻoku totonu ke tuʻu ʻo fai e akonaki, ke ne akonaki e folofola ki he fefine. ʻA ia ko e veesi 9 mo e 10 ʻuluaki Kolinitō vahe 11. ʻA ia ʻoku pehē, kae ʻumaʻā foki, naʻe ʻikai ngaohi e tangata koeʻuhi ko e fefine, ka ko e fefine koeʻuhi ko e tangata. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke ʻai ai ʻe he fefine ki hono ʻulu ʻa e fakaʻilonga puleʻia, telia ʻa e kau ʻāngelo. Sio, meʻa mahuʻinga, telia ʻa e kau ʻāngelo. Ko e hā e meʻa ʻāngelo? ʻOku fakaʻamu e ʻāngelo ke sio ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e meʻa naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga. He ko e kau ʻāngelo, talamai kiate kitautolu ʻe Saame 103 veesi 20, ko kinautolu ʻoku nau fai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu ʻoku nau fakahoko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau fanongo tonu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu ʻoku nau ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Sio, ʻa ia, ʻoku fakaʻamu e ʻāngelo ke haʻu, ʻaonga ʻene haʻu mo e folofola, sio, tau talangofua ki he folofola hotau ʻOtua. Sio, ʻa ia, naʻe ngaohi e tangata, koeʻuhi, naʻe ngaohi e fefine koeʻuhi ko e tangata. Ko e hokohoko ia ngāue. Ko e ʻikai meʻa māʻulalo e fefine, talamai pē ʻe Paula naʻe fakatoungaohi pē mai, pea ko e taimi ni fakafalala e moʻui ʻa e tangata he fefine, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi faʻē ʻoku tau hoko mai ai. Ē, mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. ʻA ia, ko ʻetau fakahā, tau fakaʻapaʻapa ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e ongoʻi maʻu pē ʻe au. Ko e ʻuhi ko e ʻikai ke ʻai ha veili he ʻulu e kakai fefine, ʻe kei fuoloa ʻoku nau kaka nautolu ki he malanga. Nau toʻo ʻe nautolu koeʻuhi ko e ʻikai ke nau fakaʻapaʻapa nautolu ki he ʻulu ko ē, ko e ʻikai ke nau fakahā, nau fakavaivai ki he tangata ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke taki, ke akonaki, ke ne tuʻu ʻo taki ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e tangata. ʻA ia ko e ke hanga ʻe he fefine ʻo fakahā ʻa ʻene ʻai hono ʻufiʻufi ʻo fakaʻapaʻapa ki he tangata ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea kapau ko e fakaʻapaʻapa ki he tangata ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke taki, ʻe huanoa ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi e tangata ko ia. Meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Ko e fakaʻosi leva. Ko e ʻuhinga hono fā ē. Fakahinohino ki he natula. Talamai ʻe Paula veesi 14 mo e 15. ʻIkai ʻoku hinoiʻi kimoutolu ʻe he natula ka ʻulu loloa ha tangata ko e meʻa taʻengali kiate ia. ʻA ia ʻoku ou fokotuʻu atu ke mou kosi fakalelei ʻulu hoʻomou fānau tangata, tuku e ʻai hipihipi mo e ʻulu hipi mo e ʻulu loloa, ko e meʻa taʻengali ia mo e tangata he fakahinohino ʻa e natula. Ka ʻo ka ʻulu loloa ha fefine ko hono langilangi ia ko e louʻulu kuo tuku mo hono pulonga. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Paula, tuku mo hono pulonga ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e pau ke ʻai ha ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu. Ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai ko ē, ʻanenai kiʻi finemotuʻa naʻe haʻu ki homau siasi pea ʻai atu ko ē ki ai, ʻa e veli talamai ko e meʻa foʻou ʻanenai. Ko hono moʻoni foki ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, Hōsea vahe 8. Tala atu ʻene folofola na ki hono kakai, tala ʻenautolu ko e meʻa foʻou ʻanenai. ʻA ia, ʻoku pehē, pea ʻalu e kiʻi fefine pea talamai tokua, ko e anga ʻenau sio ʻenautolu tokua ka ʻulu loloa pē tokua e fefine kuo ʻosi feʻunga ko ē ke toe fiemaʻu ia ke ʻai ha ʻufiʻufi. Ka ko e ʻuhinga ʻene ʻulu loloa, ke ʻufiʻufi, ko e talamai naʻa tau lave ki he kamata. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi, pea kosi hono ʻulu, sio. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻa Paula, kapau ʻoku ʻikai ke ʻufiʻufi, ka ʻulu loloa, sai pē. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi, kosi hono ʻulu. Ka ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa e ʻulu loloa ia ke lau ko e ʻufiʻufi ia. Ia? Kosi ke ʻuhinga ke fakahā ʻoku tatau e taʻeʻufiʻufi e ʻulu mo hono kosi poko e ʻulu. ʻA ia ko e meʻa fakamā ʻaupito. Kae kehe, sio ko e ngaahi ʻuhinga ia ʻe fā. Fakahinohino, ʻoku ʻi ai e fakatuʻutuʻunga e siasi ʻo e ʻOtua, pea fakahā ʻe he fefine ʻene fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua, ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ko e ʻulu e tangata, mātuʻa tangata tuku ke nau taki ʻi he siasi. ʻOku tau fakahā e langilangi ʻo Kalaisi, ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e tangata, ka ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e fefine, ta tuʻu fakataha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ta fakahā ʻa e langi, ta fakaʻamu ke hā pē langilangi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e tangata ia, ʻikai ke ʻai ia ʻi ha ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu. ʻIkai ngata ai, maʻongoʻonga e hokohoko e fakatupu ʻa e ʻOtua, naʻe ngaohi ʻa e fefine maʻa e tangata, naʻe ʻikai ngaohi e tangata ko e fefine. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke ʻai ai ʻe he fefine ki hono ʻulu ʻa e fakaʻilonga puleʻia. Ko e pē ko e faʻahinga, ko hono moʻoni foki, fehiʻa e kakai fefine he ʻaho ni ko e totonu ʻa e fefine, pehē puleʻia kinautolu. Ko hono puleʻia kitautolu he siasi ʻe Kalaisi. Ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni ngaahi meʻa ko eni. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke fiemaʻu koe ke puleʻia koe ʻe ha taha, huanoa e ʻEiki ko ē ʻoku ʻaʻana e siasi, ʻa ia ʻoku ke pehē ʻoku ke ngāue ki ai. Huanoa e ʻikai te ke fakaʻamu koe ke puleʻia koe ʻe he ʻEiki ʻoku ne talamai ko ʻene folofola eni. Pea ʻikai ngata ai, ko e fakahinohino kitautolu e natula, ko e ʻulu loloa ʻa e fefine, ko e ʻuhinga ia ke ʻai ʻufiʻufi he meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai hono ʻulu. Pulonga, kae ʻufiʻufi ʻaki hono ʻulu. Sai, mahuʻinga e talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo ko e lau eni ʻa e ʻOtua ʻia Selemaia ko eni, ko e meʻa hoʻomou fai ngaahi fuʻu meʻa ko eni ʻo Sihova mei he taʻehāmai, naʻa ku lea kiate kimoutolu, te ʻā hengihengi ke lea, ka ʻikai te mou ongoʻi. ʻIo, naʻa ku ui kimoutolu ka ʻikai te mou tali, koeʻuhi te u fai ki he fale ni, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he temipale, ʻa ia ʻoku ui ʻaki hoku hingoa, ʻa ia ʻoku mou tui ki ai, ʻio te u fai ki he potu ni, ʻa ia kuo u ʻatu kiate kimoutolu mo homou ngaahi kui, hangē ko ʻeku fai ki Sailo, pea te u liʻaki kimoutolu mei hoku ʻao, hangē kuo u liʻaki hoku fuʻu kāinga na, ʻa e hako kotoa ʻi Efalaimi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, te ne liʻaki hono fale. Ko hono fale foki he ʻaho ni ko tautolu hono fale. ʻA e siasi, te ne liʻaki, te ne hanga fakaʻauha hono siasi, koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fanongo. ʻIkai te mou ongoʻi ʻeku folofola. ʻIo, te mou talamai moutolu ʻoku mau ongoʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ka ko hono ʻuhinga ʻoku ke filifili pē koe e folofola ke ke fanongo ki ai. Folofola pē koe ʻoku ke saiʻia ai. Pea ka ʻikai, mimio e folofola eni, talamai ʻe he tokotaha kiate au, tokua ko e ʻai, ko e kiʻi meʻa ko e tokua ʻoku tatau mo e ʻai konga meʻa kulokula ko ē naʻe haʻi ko ē he fale ko ē ʻo hai ko ē, Lēhapi ko ē ʻi Seliko. ʻA ia ko e ʻai meʻa ʻi homou kia naʻe totonu ke ʻave ʻo haʻi homou fale. Ko e ʻuhinga kapau ko ia, ē? ʻOku ʻikai totonu ke ʻai homou kia e kahoa kula, kae ʻai ʻo haʻi homou fale. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe Lēhapi, naʻe ʻikai ke ne ʻai ha kahoa kula. ʻA ia, ko e manatuʻi e lau ʻa Sīsū, tali ʻe Sīsū, hala e palōfisai ʻa ʻAisea kiate kimoutolu mālualoi, hangē ko e tohi ko e kakai ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka ko honau loto ʻoku fakamamaʻo. Ko e kulanoa ʻenau loto mai. He ʻoku nau ako ʻaki ngaahi tokāteline, ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻIo, ko e kahoa kula, mo e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine he siasi, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko e tokāteline ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻikai ko ē ke tau fai ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e lotu loungutu pē ʻoku tau fai, mamaʻo hotau loto ʻotautolu. Pea talamai leva ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mama e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mama e ʻOtua ʻi hono fakaʻauha hono kakai. Manatuʻi, ʻoua te mou pehē tokua ʻoku tokolahi e Uēsiliana ʻikai fakaʻauha ʻe he ʻOtua e fuʻu kakai. Manatuʻi e kuonga ʻo Noa, toko valu pē naʻe hao. Sōtoma mo Komola, toko tolu pē naʻe hao mei ai. Saame 95 ʻoku lea ʻa Tēvita, ʻaho ni pē te mou fakafefeka homou loto. Fuʻu kakai kotoa ko ē naʻe haʻu ko ē mei ʻIsipite, ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Tēvita, toko ua pē naʻe hao mei ai, Kēlepi pea mo Siosiua. Manatuʻi ʻa Mōsese, naʻe ʻikai aʻu ʻa Mōsese, Saula, naʻe toʻo mo e kuonga ʻo Selemaia, ko e foʻi toko ua mate pē, ko Paluki pē mo e tangata ko ē ko ʻEpetimeleki. Naʻa na tui ki he folofola. Kuonga ʻa ʻAisea naʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi kau ako, lea ki ai ʻi he vahe 8. Kuonga ʻo ʻIsikeli naʻe ʻikai pē ke ha taha, naʻe siʻi mate hono hoa, vahe 24, ko e fakatātā, fakataipe meʻa ʻa Sīsū, meʻa ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli. Ko e kuonga ʻo Sīsū, manatuʻi e lea ko ē ʻa Sīsū he vahe 12 Sione. Neongo e lahi e ngaahi mana mo e ngaahi meʻa naʻa ne fai, ʻikai pē tui ha taha ki ai. Kuonga ʻo Paula, fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻi 2 Tīmote vahe 1 naʻe pehē, naʻe liʻaki kotoa e kakai ko ʻĒsia. Sio, ko e kakai pē kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, heʻikai te nau hū ki ai, heʻikai te nau talangataʻa ki he ʻOtua. Meʻa mahuʻinga ia. Pea tokosiʻi pē kakai ia ko ē. ʻEiki, mau kole kiate koe siʻi kau fefine homau fonua ni ke fakahaofi mo kinautolu mei heli. ʻAloʻofa mai ʻEiki. Tāpuekina e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e kau fefine kotoa pē ʻi he māhina ko eni, ko e māhina fakaʻilongaʻi ai kinautolu. Ka ʻoku ou kole, ʻOtua, loto fakatomala, ʻoange ke nau tafoki, ʻoange ke nau tui ki he folofola, koeʻuhi ke ʻoua te nau kau he kakai ʻe tuʻu atu he ʻaho fakamaau ʻo lau atu naʻa nau malanga, mo nau lea fakapalōfisai, pea ke folofola mai, ʻalu mei heni kimoutolu kau maumau lao, ʻoku ʻikai te u ʻilo au kimoutolu. ʻEiki fakamolemole, fakahaofi kimautolu ʻe Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi he kei fakaʻatā e polokalama ni, ʻo aʻu atu mei he fale ni. Pea manatuʻi ʻetau ʻolito fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi, ʻomai kiʻi fānau mo e makapuna fai e lotu. Ka ʻoku ʻi ai ha angahala he moʻui, feʻauaki pe ko e ngaahi ia ko eni. Fakatomala koe, te u ʻalu koe ʻo kole lotu holo mo ʻaukai. ʻOku fiemaʻu ke fakatomala, ʻikai tali ʻe he ʻOtua lotu mo ʻaukai. Fiemaʻu ke ʻai ke ke maʻa, pea ke toki haʻu ki he ʻOtua. Lau ha vahe ʻe fā e Tohi Tapu ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. Ko ʻeku pōpoaki talamonū atu kiate kimoutolu, siʻi kau fefine kotoa pē ʻo Tonga, Tonga na pea mo ka muli foki. Taliui faka-Sepitema, tauange te mou hanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, talangofua ki ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō te mou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.